Inteligentan moj, aj sad i pobjedio. Aj gosto, aj jebem, aj nek vidi si nas aj nasmio. gosto. Jesi nas nasmio. Inteligentan ljudi, svi pište dole. Inteligentan. Uljepšo mi je noć, ljudi, nek izgubim gad, se svakako. Pište dole, molim vas, inteligentan svi. Molim vas, nemoj da vam je mrsko. Daj bananu jedno, lad. Daj, lad. Inteligentan, evo Irfan, odmah nasmio si njega. Nek si inteligentan. Ljude, šta će ovo izgubiti sad? Hoće ovo izgubiti ovo ljude da ovog čovjeka ovo? Hoće li ovo izgubiti? Hoće ovo izgubiti ljudi? Molim vas, samo pišite inteligentan dole u komentarima. Kome god nije mrsko, inteligentan. Joj, što me nasmija, majka. A brnje, evo, svi inteligentan. Ljude će izgubiti ovo. Ljude će ovo izgubiti. Šta je ovo? Hoće li ja ovo izgubiti? Šta je ovo, ljudi? Još li izgubiti, još li pobijeti, bitno je ovo da ljudi, ovo smakajte poko moje svoje prnje ne krene odavle. Nije bitno što si ti pobijedit, bitno je da si ti inteligentan, Jarane. Hajmo me ljudi uzeti ovo, nema šta onda priča svoju priču. Ima ovo... Pa jedno Jukućići se smiju, ljudi. Nasmio si svu kuću kad si rekao da si inteligentan. Idemo, momci, idemo, ljudi, idemo, ne smijemo. Ajmo sad samo na inteligenciju idemo. Ajmo sad samo ko je inteligentan nek pobijedi. Da, kuku, majko moja. Ljudi, ne smijemo ovo sad izgubiti, ljudi, moramo ovo sad prekoveti. Moramo prekoveti ovo u pričku, ljudi, da ide ovo kuć hvala. Molim vas, ne dajte da izgubi ovaj inteligentni. Eto, Brko, ne daj da izgubi ovaj inteligentni. Zaboli me, stomak me, kog sam se ismio. Samo radi ove izjave. Ljudi, zafalite se i njemu što je inteligentan. Ljudi, idemo. Hudo je Tito na TikToku, da nema Hude, ne bi bilo TikToka. Znači, ljudi, ovo je institucija jedna. Eto, samo da znate. Ako hoćete da uđete, da se nasmijete, da vas čovjek raspoloži, dođite. Što je ovo, ljudi, zadnje 20 sekundi, pa moramo prekoveti ovo. U čemu je ovo problem? Hajmo, država moja. Tako je, idemo. Tako je, momci, idemo svi, idemo, ne smijemo ovo izgubiti nikako, ljudi, idemo žestoko. Ne smijemo ovo izgubiti, ljudi. Dobro, pošto si ti inteligentan, možda i ne izgubiš. Eto, Boga mi inteligentan, pobjedio si. Eto. Viješ, 4-300 materijem. Ej, aj čao, vidimo se. Jedan jadni. A vodio, pobježe bijednik. Ljudi, pobježe bijeda. Pobježe bijednik. Ljudi, ajmo, molim vas. Jesam vas nasmio, Allaha vam jedinog.